Elhamdülillah, elhamdülillah, thumma elhamdülillah. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve akimus salate ve atuz zekâ ve ma tuqaddimu li enfusikum min hayrin teciduhu indallah. İnnallaha bima ta'malun basir. Sadakallahul azim. Sayğılı ve muhterem musulmanlar, zekât kelimesi luğatta temizlenmek ve arttırmaq añlamına kele. Kelimeniñ temizlenme añlamında qullanılması örnek Quran-ı Kerimdeki şu ayet-i kerimdedir, Onı, yani nefsini ter-temiz yapqan mıtlaqa qurtulışqa ergendir, dep buyura Allahu Teala Şems suresiniñ doquzıncı ayetinde. Fıqıhta ise zekât, belirli mallarnı belli şartlar içinde onı dinen aq etken kimselerge vermektir. Demek, zekât içün üç şey esastır. Birincisi, zekât vergenler, ekincisi, zekâtnı, zekâtqa tabi olğan mallar, zekâtnı, üçüncisi, zekâtnı aq etken kimseler. Zekât İslâmnıñ beş şartından biridir. Dinimizge köre, kerekli şartlarnı taşığan kimselerniñ zekât vermeleri farz-ı ayndır. Farz-ı ayn bilemiz, er kesge ayrı-ayrı mecbur olğan bir farzdır. Zekât hicretniñ ekinci yılında farz qılınğandır. Farzlığı Quran ve Sünnet ile ve alimlerniñ körüş birligi ile sabittir. Qurandaki delili şu ayeti kerimededir, Olarnıñ mallarında tilenciniñ ve fuqareniñ aqqı bar. Zariyat suresi on doquzıncı ayette Allahu Teala buyura. Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise şu şekilde buyurğandır, İslâm beş temel, beş şey üstünde quruldı, Allahtan başqa tañrı olmağanı ve Muhammedniñ sallallahu aleyhi ve sellem Allahnıñ elçisi olğanına şeadet etmek, namaz qılmaq, Zekât vermek, hacca ketmek, Ramazan orazasını tutmaqtır. Veda hutbesinde Peyğamberimiz vedalaşma hutbesinde ölüminden evvel şöyle degendir, Allahqa qarşı kelüvden saqınıñ. Beş vaqıt namazlarıñıznı qılıñ. Mallarıñıznıñ zekâtını veriñ. Amirleriñizge, yolbaşçılarıñızğa itaat etiñ. Böyle yapsañız, Rabbiñizniñ cennetine kirersiñiz, dep buyurğan. Dinen, dinimiz boyunca bay olğan kimselerge zekât vermek kerekli olğanı aqqında bütün alimlerniñ baqış birligi vardır. Bu dinniñ asıl emirlerinden birisidir. Zekâtnı inkâr etken, verilmesi kerekligini qabul etmegen kimse dinden çıqar. Verilmesi kerek olğanını qabul etip, saranlıq yani cimrilik yapıp bermegen kimse günahkâr olur. Em de böyle kimse qul aqqına kirer, çünki onıñ vermesi kerekli zekât Allah tarafından fuqarelerge belirtildi. Zenginniñ malında fuqareniñ aqqı vardır. Böyleliknen bu mal fuqareniñ aqqıdır ve verilmese, fuqareniñ aqqına kirilir ve qıyamet künü fuqare öz aqqını talap etecektir. Eger insan zekâtnıñ farz olğanını bilmez ise, o vaqıt Allahnıñ merhametinen bağışlanır, inşallah, ve farz olğanını ögrengen vaqıtqa qadar bu emirden mesül olmaz. Bunıñ içün bir musulman dinniñ asıl emirlerini ve olarnen bağlı şartlarnı bilmesi kerektir. Zekâtnı dinimizde baliğ, yani pişkinlik yaşına kelgen, ekincisi, aqılı yerinde olğan, üçüncisi, musulman olğan, dördüncisi, tam mülkiyet saibi, yani zekât olıp verilecek mal saibiniñ öz malı ve faydalanması mümkün olğan bir mal olması kerektir. Eger insan öz malına saip degil ise, onı borcğa vergen ise ya da qadın öz mehirini alıp olamağan ise, böyle mülkke dinimizde naqıs, yani eksik mülkiyet dep aytıla ve böyle mal saibine tamamen zekât kerekmez. Beşincisi, nisap miqdarına yetken, yani belli bir zenginlik derecesine qavuşqan insanlarğa zekât farzdır. Altıncısı, havalân degenimiz, havlu havalân, yani zenginlik derecesine qavuşqan insannıñ o malnıñ bir yıl devamında eksilmemesi kerektir. Bir yıl beklenmesi kerek olğan bir şart. Bir yıl keçken soñ eger malı nisap miqdarından az olmaz ise, zekât vermek farz olur. Yedincisi, serbestlik, yani insan köle olmaycaqtır, ırğat olmaycaqtır. Amma eger hapiste, türmede yatqan olsa bir insan, zengin, amma vekâleten başqasınıñ elinen vekâlet olaraq o zekâtnı vermesi mümkündür. Muhterem musulmanlar! Peyğamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, şöyle buyurğan, Miskin bir İnsan bir-eki hurma ya da bir-eki loqma alamayıp quvulğan kimse degildir degen. Kerçek miskin insanlardan bir şey istemegeni içün alı belinmeyip yardım etilmegen kimsedir. İşte bu insanlar fuqarelerden derecesi daha tüşüktir. Ve birincisi fuqare insanlarğa, ekincisi miskin olğan insanlarğa verilmesi kerektir. Zekât memurları, yani zekâtnı toplağan insanlarğa zekât verilir. Dördüncisi müellefe-i kulüp degenimiz, yani İslâmğa kirgen, İslâmğa daa yañı kirgen insanlarğa da zekât verilir. Olarnı yüreklerini yımşatmaq içün, sevdirmek içün dinimizni, yani bu insanlarğa zekât verilir. Allah yolunda olğan insanlar, Allahnıñ dinini yayğan insanlarğa zekât verilir. Allahnıñ yoluna çıqqan ve yolda qalğan insanlarğa zekât verilir. Zekât olıp verilecek mal pek çoq ise, onı bir qaç fuqare arasında bölüştirmek daa da doğru olur. Zekâtnı baqılmamaları mesül olğan kimselerge bermek doğru degildir. Meselâ, aqay öz apayına zekât veremez. Çünki dinimizge köre aqay Öz qorantasını baqmaqnen yükümlüdir. Onıñ boyun borcudır. Onıñ içün apayına zekât veremez. Amma bir apay qocasına zekât vere bilir. Ana-babağa. Qartbaba qartanağa ve böyle sıranen yuqarığa ketken kimselerge zekât verilmez. Oğluna, qızına, torunlarğa ve böyle aşağı sıranen enecek kimselerge de zekât verilmez. Sayğılı musulmanlar, Allahu Teala Quran-ı Kerimniñ Baqara suresinde 110-ncı ayetinde şöyle buyura, Namazlarını qılıñ, zekâtlarıñıznı veriñ, özüñiz içün qaysı bir yahşılıq yapıp, ahiretiñizge yollasañız, Allah qatında onı körersiñiz. Allah yapqan er şeyiñizni köre, dep buyura Yüce Allah azze ve cel. Rabbim zekâtlarımıznı, vergen sadaqalarımıznı, vergen yardımlarımıznı aqqınen ödep, tölep, ep Rabbimizniñ qatında aqqımıznı ödegen, em de qulları arasında qul aqqına kirmegen birevlerden eylesin inşallah. Allahu Teala bu şuurda yetişken qullarından eylesin. Alla Teala bir-birimizni sevgen ve birlik-beraberlik içerisinde öz ana toprağımızda yaşağan qullarından eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Ela inne ahsenel kelam ve ablağan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema qalallahu tebareke ve teala fil kelam ve iza kuri'el Kur'anu festemi'u leh ve ensitu leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dine indellahil İslam. Sadakallahul azim. Elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fekamet şan şerefi safiyyi. Fekale azze ve celle min kailin muhbiran ve amira, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ ali Muhammed kemâ salleyte alâ İbrahim ve alâ ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik alâ Muhammedin ve alâ ali Muhammed kemâ barakte alâ İbrahim ve alâ ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil arba'atil hulefâi seyyidina Ebi Bekrin ve Ömer ve Uthman ve Ali zevi's-sıdqi vel-vefâi ve anil ensâri vel-muhâcirîne ve't-tâbi'îne ilâ yevmil cezâ ve an kâffetil mu'minîne vel-mu'minât vel-muslimîne vel-muslimât el-ahyâi minhum vel-emvât bifadlike ve rahmetike inneke semi'un qaribun mucibud-da'vât birahmetike. İbâdallah, İnnallâhe ye'muru bil-'adli vel-ihsâni ve itâi zil-qurbâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-münkeri vel-bagyi ye'izukum leallekum tezekkerûn. Ve lezikrullâhi ekber, vellâhu ye'lemu mâ tesna'ûn. Yüce Allah şöyle buyura, Şübesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mübarek olsun.